Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li tiik ut natiikob'resin. Li xk'anjel li Qaawa' Jesus sa' xb'een a ruuchich'och' a'in a'an xsachb'al xwankilal li xb'aanuhom li maa'us aj winq. Jo' naxye qe sa' li hu 1 Juan 3:8, li Qaawa' Jesus kik'ulun chi xpo'b'al ru chixjunil li yib' aj b'aanuhom li maa'us aj winq. Ut sa' xk'ab'a' li xkamik li Qaawa' Jesus chiru li krus, kixq'ax xwankilal li kamk, a' li kixk'ulub'a chixjunil laj maak, chan li Santil Hu, li kamk. Ab'anan li Qaawa' Jesus kik'ulun xsachb'al xwankilal li kamk a'an re naq laa'at ut laa'in sa' jun kutan tooruuq ajwi' chi wakliik wi' chik chi yo'yo chi q'apliik sa' xb'een li xwankilal li kamk. Wank wiib' li na'leb' li tento taatz'aqob'resiiq ru. Li xb'eenil ak xk'ulmank chik anan. Naq sa' xkamik li Qaawa' Jesus chiru li krus, kixq'ax xwankilal li maa'us aj winq. Aran naab'aleb' li xyoob'tesihom li Qaawa' Dios ke'xtaw ru kikana chi kutan chi saqen tz'aqal ru naq li ani tz'aqal aj tik'ti' a'an li maa'us aj winq. Li xkab' li taak'ulmanq moqon a'an naq sa' jun kutan taasache'q chi junwaakil li xwankilal li maa'us aj winq. Qab'iiq chanru naq li Qaawa' Jesus naxtiikob'resi ru li xb'aanuhom laj maak us ta qak'ulub' raj xk'ulb'al li xtojb'al li qamaak. Ab'anan qab'iiq li k'aru naxye qe sa' li hu Romanos, capítulo 3, versículo 23 toj 26. Chixjunileb' xe'maakob'k ut maak'a' xloq'al li Yos rik'ineb', ab'anan neke'xmaatani xtiikob'resinkil xch'ooleb' xb'aan rusilal li Yos rik'in li kolb'a ib' wank sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus, chan li Santil Hu. Jun chik li raqal arin naxye naq li Yos chan ink'a' kixk'e sa' ajl li xmaakeb' li tenamit. Qak'ehaq reetal chan raj ru naq li Qaawa' ink'a' raj tixk'e sa' ajl li xb'aanuhom laj maak. Ma ink'a' ta raj b'i' qak'ulub' raj xtojb'al rix li qab'aanuhom? Ab'anan li Santil Hu naxye qe arin naq ink'a' kixk'e sa' ajl chan. K'a'ut? Yal re xk'utb'al sa'eb' li kutan a'in li xtiikilal chan. Naraj naxye, a'an tiik xch'ool ut aj tiikob'resihom re li napaab'ank re li Jesus. A'in naqataw sa' li hu Romanos 3:23 toj sa' li versículo 26. Aran ajwi' sa' li hu Romanos capítulo 5 versículo 8 naxye a'ut li Dios naxk'ut qaraab'al rik'in naq li Kriist kikam sa' qak'ab'a' naq toj wanko chaq sa' li qamaak. Jo' xqab'i sa'eb' chaq li qatzolb'al xe'nume'k, naq li maa'us aj winq naxyal xq'e xk'utb'al naq li Qaawa' Dios moko tiik ta ru li xb'aanuhom ut li xq'ab'ankil li Nimajwal Dios chi jo'ka'in at was wiitz'in moko taakanaaq ta yal chi jo'kan. Xoo'aatinak chirix chanru naq aatinak chi ink'a' us chirix junaq li poyanam, ma toja' ta chik junaq li poyanam wan sa' wankilal, moko taakanaaq ta chi kama'an, aajel ru naq taatz'ile'q rix ut taawulaq sa' li raqb'a aatin re xsaqob'resinkil li xk'ab'a' ut li xyu'am li junaq poyanam, xb'aan naq a'an xk'ulub' chiru chixjunil li chaq'rab'. Ut li Qaawa' Dios, sa' xq'axtesinkil li Ralal chi kamk chiru li krus, re xk'utb'esinkil naq chixjunil li k'aru naxye li maa'us aj winq chirix li Qaawa' Dios moko yaal ta. Kik'ute'k li xyaalalil chirix li xb'alaq' ut chiruheb' naab'aleb' li ánjel li ink'a' xe'maakob'k ut chiru chixjunil li choxach'och' kikana chi kutan ru naq a'an pe' laj b'alaq'. Kinawe'k ru li maa'us aj winq jo' laj kamsinel sa' xhoyb'al li xkik'el li Qaawa' Jesus chiru li krus. Ut jo'kan at was wiitz'in naq aajel ru naq li ch'a'ajkilal a'in re li choxa ch'och' aajel ru naq taak'utb'esiiq sa' tiikilal wan li xhoonalil li xaqxo xb'aan li Qaawa' Dios re xraqb'al chixjunil a'in. Kama' xqil chaq sa'eb' li qatzolb'al, naq li Qaawa' Dios maajunwa kiroksi chixjunil li xwankilal re xsachb'al ta li xwankilal li maa'us aj winq, xb'aan naq maawa' jo'ka'an nak'anjelak li Qaawa'. Li Qaawa' Dios k'ajo' naq narahok ut naxk'e qahoonal chiqajunilo. Chan raj ru naq tooxtenq'a chixjunil li xb'aanuhom li Qaawa' Dios, li xk'anjel li Qaawa' Dios, li xmayejankil li xyu'am li Qaawa' Jesus chiru li krus, qatenq'ankil xtawb'al ru naq li Qaawa' Dios tz'aqal naxra li poyanam, naxra laj maak ut maak'a' chik junaq li k'aru ink'a' ta kiru xb'aanunkil ut xq'axtesinkil sa' qak'ab'a'. Choona'leb'aq taxaq chirix a'in chiru li kutan a'in ut li Qaawa' taxaq chi tenq'anq qe xtawb'al ru naq li Qaawa' Dios k'ajo' nakooxra ut yoo chi qab'oqb'al re elk rub'el xwankilal li maa'us aj winq a'in li xik' na'ilok re li Qaawa' Dios. Qak'e qib' junelik sa' ruq' li Qaawa' Dios ut qatz'aamaaq junelik li qatenq'ankil re. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.